Ӗҫ ҫыннин ҫулталӑкне тата чӑваш чӗлхи кунне халалласа кӑҫал та пӗтӗм чӑваш диктанчӗ иртет. Ӑна ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче чӑвашсем пурӑнакан тӗрлӗ ял-хулара йӗркелеҫҫӗ. Акцин тӗп тӗллевӗ – чӑваш чӗлхин пӗлтерӗшне, сум-хисепне ӳстересси. Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗ кӑҫалхи диктант тексчӗн конкурсне ирттерет. Ятарлӑ комисси ячӗпе килнӗ ӗҫсене Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институтне электронлӑ адреспа ярса пама е леҫме ыйтаҫҫӗ. Пӗтӗм вырӑс диктанчӗ ака уйӑхӗн 16-мӗшӗнче иртет. Йӗркелӳҫӗсем кӑҫал та ҫак пуҫарӑва ҫӗршывӗпе 150 000 ҫынран кая мар хутшӑнасса шанаҫҫӗ. Унӑн тӗп тӗллевӗ – вырӑсла тӗрӗс ҫырма пӗлнине тӗрӗслесси. Диктант географийӗ ҫулсерен анлӑланать. Пӗлтӗр вӑл Раҫҫейри тата тӗнчери 548 хулара иртнӗ. Унта Чӑваш Енре пурӑнакансем те хастар хутшӑнаҫҫӗ.